যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে পারে, তা আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? অনেক সময় এইসব আন্দোলন করে। আমি বলছি, আগামী দিন আপনারা কি করে যাবেন? আজকে ধার করে, আপনারা ধার করে অন্য যে পৃথিবীর অন্য প্রান্তে থাকে, আমাদের এখানে যারা আগে রাজ করেছে, তাদের যে লেটার স্ক্রিপ্ট আপনারা কেন ব্যবহার করবেন? চাকমারা যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে পারে, তা আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? যদি দেবনাগরী আপনাদের পছন্দ না হয়, তাহলে আপনারা ইন্ডিজিনাস স্ক্রিপ্ট করুন। আপনাদের মধ্যে অনেক শিক্ষিত ব্যক্তি আছে, তাহলে কেন আপনি ধার করে সেই আপনারা সেই রোমান স্ক্রিপ্ট আপনারা দাবি করছেন? Hello, Bebsong, jotono sari kaham. Bebsong, o jora belai kaisa kok sanani muchungkha ang. Ang dibor phaising bo kaisa video rimani norok nukha na. Roman script, abono Tripura ni CM hwnkhe saka, abo wngkha kaisa foreign, English rokni language, abono tahani san norokni language norok karidi hinwi je samani. Tini ang sungnani muchungo, direct se sanani muchungo ang kha o jorao. Tini ni simi jodi Tripura ni CM no jodi English kok samani khnakha hinkhe, English bai mung swimani jodi nukha hinkhe, English bai je kuno jaga borokni banner o bebak jagao jodi swijak nukha hinkhe abono sanani bagwi norok tiyar tongdi. Tei tini ni simi je BJP khai tongnai Tiprasa rokni kokno ang sanai, wansa rokni kok ang saliya. BJP khai tongnai Tiprasa rokni bisingo jodi kebo English bai mung swimani nukha hinkhe, keboni bwsa English medium bo poriwi tongkha hinkhe, tini Bikash ni phano wngthung, BP ni phano wngthung, Reboti ni phano wngthung, jesa ni phano wngthung, jodi nukha hinkhe tini borokno, borokni bagwi chwng protest ma khainai hai se. Borokni bagwi khorang ma tisanai, norokni bwsarokno school English medium o pori timani aroni simi karidi Bangla medium o admission ridi. Amo hai ma salainai hai se. Tini phang phang nini Tiprasa English bai swinani himani ni, o Roman script bai swinani himani, abono khai Doctor Manik Saha saka tamo, abono chwng riwi maya norokni script swnamdi. Karon bini bo to communal si, nwng Tiprasa, bini problem ekta no nwng Tiprasa. Nwng Tiprasa ni kaham wngnani obo ang wngnani riglak hai se. Nwng Tiprasa kuchugo kanani ang Manik Saha tongsak o chance riglak hai se. Chance riglak. Tamo khe norok chini tola ma tongnai. Norokno chwng thungo, norok da chini saka kanai. Ang riya, chwng riya. Main problem to abo se. Main kok hwnkhe bini abo se serai serai bo saka, norok jesa phano khlai di, Roman script chwng riya. Tini o kok sai tongphuru, aro bwskango kwbangma borok tamo yapha khorok laio. Amsuk giyan kwrwi, amsuk giyan kwrwi, amsuk mane tam sanani kunu sanani word se phaiya ang borokni bagwi hamya word phano chana thani phaiya hai se. Mane borokno amsuk hamya sana muchungo ang, amsuk hamya khe word sana muchungo, omo hai word duniya kusu kwrwi. Omo hai borok rokno yapha khorok laio, kharap, kharap, kharap khai. Chakma rok bai suchawi chwngno saphuru, o jorao norok tahani Roman script sa phatarni tamoni Agartala kom se kom char pasta soita English medium school tongna. O English medium school tahani poriri. Tahani poriri. Tini omo swk kokno khwnawi yapha khorok lai kheno tongthoklai mwsalai khamtanglai tongo. Khamtanglai tongo. Abo sak sakno chwngno butharnani wngkha, butharya swkang, thwiya swkang kisa mwsalangani hinmani kok ya da abo. Abono twiwi ulta protest hai kok sanani. Abono kha wasu wansuk liya. Ulta tamo? Tongthoklai se baharoi se mwsalaijak. Omo khe borok? Omo khe borok rok? Borok tongma hai kunu dino wngwi maya. Amsuk giyan kwrwi borok to duniya kwrwi. Amsuk giyan sokya borok to duniya kwrwi. Tini ADC o 28 ta ni, 28 ta seat ni bisingo 28 ta tunani obo imang nuklaijak. Norokni bagwi juta mala suplaijak parani borok rok hai se. Juta mala. Teibo bubagra khai baithang ADC o achukjak, bo se sai tongo 25 ta, 28 tani kok saya bo. Borok hwnkhe 28 tani bisingo 28 ta se tubu se nai pho. Borok se sorkar kha se nai pho. Amorok khe gonti tamnai rok mang. Je Tiprasa rok hwnkhe tabuk joto norokni kusupnai mang na. Norokni yapha tola swlaknai hai da ma tong norok. Ha? Norokni yakung susui twi nungnai hai da ma tong tabuk Tiprasa rokno. Norok bongsu jotoi sikito bororok chwng serai serai khe nukbaikha. Norokni kok samani baino chwng sinibaikha hai se. Tiprasa rok sinibaikha. Norok busu jora twi borokno develop khai twlangman. Norok baithang se develop wngwi miya norok. Norokni language, norok kok samani, norok bo position o tong, chini kok samani bahai amo suda se norok uansuk maya. Norok da public ni seba khlainai? Norok da public ni seba khlainai? Norok da poultry hai khe khuknai? Ha? Poultry hai khe norok da khuknai? Amo simi mankha ta. Amo simi mankha ta hino. Borokni kahamni kok thaisa phano sai miya, gundagiri kok simi sawai program lai thango. Ihi, je Roman script sanoi tongmani, obo khali Tipra Mothani bororok simi da o Roman script swinai hino? Nwng BJP ni bwsla, nwng BJP ni nukhung, nini takhuk bukhuk porkha Roman script swiglak da o jorao, manoi thangkha hinkhe? Ha? Amo chini bagwi kaham wnglak da? Chini next generation, generation kusung le kusung, kusung le kusung chini dophani language chwng Roman bai swi mano. Abono twiwi hamya sawi tongmani yagulo bwswk yapha khorobwi mwsalai tongthoklai mwnwilai tongwi mano hinkhe omo hai borok rokno borok da hinai na tamo hinai? Tamo hinai? Omo hai borok rokno mane sitra o hadur phan se khestana thik ya hai se. Nini saka rwchanai. Omo hai borok rok, omo rok. Omo hai borok rok. Ha? Are buji kha nwng politics khai thik no. Thik no yang Motha nwng BJP. Nwng Tiprasa ble na? Abo nini Tiprasa ni bobisot ni, nini Tiprasa ni thinang ni kok ble na? Ha? 125th Amendment Bill, Roman script, direct fund. Abo nini Tiprasa ni bagwi na ble na? Tiprasa khana kham pai thangya ble? Kusung le kusung thangnani si ble? Khana kham pai thangna jang khe tini je kwthang tongsa thik khe tanglai di chalai di omo hai khe thang mano. Hai phano obo to khana no Tiprasa pai thangnani maya ble? Kusung le kusung ni generation phainai, phainai, phainai borok manoi thanai ble? Abo le uansuknani nango. Ha? Abo le uansukna nango norok. Ang kun sana se muchung liya. Emon je sana muchung ta.